Učimo se german. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Der Teller. Krožnik. Die Schüssel. Skleda. Die Tasse. Skodelica. Der Becher. Lonček. Das Glas. Kozarec. Die Untertasse. Krožniček. Die Gabel. Vilice. Der Löffel. Žlica. Der Teelöffel. Čajna žlička. Der Esslöffel. Jedilna žlica. Das Messer. Naš. Das Buttermesser. Nož za maslo. Die Essstäbchen. Jedilne palčke. Die Serviette. Prtiček. Das Platzdeckchen. Podstavek za krožnik. Die Tischdecke. Prt. Der Topf. Lonec. Die Pfanne. Ponev. Die Bratpfanne. Ponev za cvrtje. Der Stieltopf. Kozica. Der Deckel. Pokrovka. Der Wasserkessel. Kotliček. Die Teekanne. Čajnik. Der Krug. Vrč. Das Tablett. Pladenj. Die Servierschüssel. Servirna skleda. Der Servierlöffel. Servirna žlica. Das Schneidebrett. Deska za rezanje. Der Sparschäler. Lupilec. Die Reibe. Strgalnik. Der Schneebesen. Žlica. Der Pfannenwender. Lopatika. Die Schöpfkelle. Zajemalka. Die Küchenzange. Klešče.
Der Messbecher. Merilna skodelica. Der Messlöffel. Merilna žlica. Das Abtropfsieb. Cedilo. Das Sieb. Sito. Das Backblech. Pekač. Die Auflaufform. Posoda za peko. Die Rührschüssel. Skleda za mešanje. Das Nudelholz. Valjar. Der Ofenhandschuh. Kuhinjska rokavica. Die Schürze. Predpasnik. Das Küchentuch. Kuhinjska krpa. Der Salzstreuer. Solnica. Der Pfefferstreuer. Poprovnik. Das Vorratsglas. Kozarec za vlaganje. Der Dosenöffner. Odpirač za konzerve. Der Flaschenöffner. Odpirač za steklenice. Die Serviette. Der Pfannenwender. Der Wasserkessel. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.